es krim bisa menyebabkan batuk dan pilek. Apakah benar? Enggak juga ya guys. Es krim memiliki kandungan yang baik untuk tubuh seperti protein, kalsium. Pilek dan batuk itu disebabkan setelah saat makan es krim itu bukan karena makanannya, melainkan karena adanya virus. Yang dapat mengalami batuk pilek itu bukan hanya anak kecil, melainkan remaja, lansia, orang dewasa juga bisa. Tetapi jika kalian memakan es krim terlalu banyak mengandung gula, itu bisa menyebabkan batuk dan pilek. Tetapi jika kalian sedang sariawan, disarankan untuk memakan es krim karena bisa meredakan nyeri sariawan. Sering memakan es krim juga itu kan mengandung susu ya, benar kata teman saya tadi, itu juga bisa menambah berat badan. Jika kalian ingin menambah berat badan, Minumlah, makanlah es krim. tetapi jangan terlalu sering ya guys. Bye.